Deuteronomi bung 2. Huan i ke hi ua, Toupan i kiang ua a gen bangin Tuipi San lam ah gamdai ah i lut ta ua, Seir tang ni tampi i vel uhi. Toupan a hon houpih a, hiai tang na vel sawt hun ta uh, mal lam zuanin ke hi un, mipite, Seir tanga om Esau suante, na unaute uh gam ah na paisuk ding uhi. Amau hon na lau ding ua, huaiziakin pilvang mahmah un, kisualpih kei un. A gam uh koilai mah leng khepek a sik khop lel leng nou ka hon pe kei ding. Seir tang zaw ama a tuam dingin Esau ka pe khin ta hi. Na nek ding un a an uh sumin na lei ding ua, na dawn ding un tui uh leng sumin na lei ding uhi. Toupa na Pathian un na khut nasep peuhmah uah hon vualzawl zel a, hiai gamdai zapi na totsuak dante uh leng a thei hi. Hiai kum 40 sung tengin Toupa na kiang uah a om a, bangmah na tasam kei uh, chiin thu pia in, a chi hi. Huchiin Elat leh Ezion Geber apan Arabah lamah a paiin, Seir tanga om Esau suan i unaute gam i tawn paisuak uhi. I ke hi ua, Moab gamdai lam ah i pai uhi. Toupan ka kiangah, Moabte hihbuai kei unla, gal sualin leng sual kei un. A gam uh nou a tuam dingin ka hon pe kei ding, Lot suante a tuam dingin Ar ka pe khin ta hi, a chi hi. Tuma lamin Emimte huai ah a teng ua, amaute Anakte banga mi lian leh tam, mi sangpite ahi uh. Huaite leng Anakte mah banga mi liante ahi ua, himahleh Moabte Emimte a chi uhi. Tuma lamin Seir tangah Horte leng a om ua, himahleh Esau suanten a lauhsak uhi. A that ua, a mun uah a teng ta ua, Israelte Toupan amau a tuam dia a piak gam mah bangin. Huchiin thou unla, Zered phaizang kan dih ua, a chi a. Huchiin Zered phaizang i kan ta uhi. Kades Barnea apan i pawt a, Zered phaizang i kan ua, Toupan a kiang ua a kichiam banga mipi laka mi suan a galdou thei mi tengteng a bei vek kilkel uh kum 38 ahi. Mipite laka pan a bei sipsip ma uh amaute hihmang dingin a tungah Toupa khut a tu hi. Huchi ahi a, huchibanga mipi laka pan galdou thei tengteng a bei ua a hong sih khit nung un Toupan a hon houpih hi. Tuniin Moab gam Ar na khen paisuak ding uh ahi. Amon suante kiang a va tun chiang un hihbuai kei unla, kisualpih kei un. Amonte gam nang a tuam dingin ka hon pe kei ding, Lot suante a tuam dingin ka pe khin ta, a chi hi. Huai leng Rephaimte gam banga sim ahi sam, huai a tuma lamin Rephaim te a teng uhi, himahleh Amonten zaw Zamzumim a chi uhi. Anakte banga mi lian leh tam leh mi sangpipi ahi ua, himahleh Toupan a hihmanga amau a luah leuleu ua, a mun uah a teng ta uhi. Seir tanga om Esau suante Horte a hihmangsak lai a, a hih bangin, huchiin amau a luah uhi. A mun uah tu dongin a teng lai uhi. Gaza tan a khoneu chikchik a om Avivte Kaphtor apan a hong pawt Kaphtorten a hihmang ua, a mun uah a teng uhi. Thou unla, paikhia unla, Arnon phaizang kan un ngai dih ua, Amor mi Heshbon kumpipa Sihon leh a gam ka hon pe khin ta hi. Luah peuhmah unla, gal sualin sual un. Tuniin vannuaia mite tungah nang hon lauhna uh leh hon kihta un ka omsak pan dia. Na tanchin a za ding ua, a ling ding ua, nang ziakin gimthuakin a om ding uhi, a chi hi. Israelin kumpipa Sihon a zou. Kedemot gamdai apan Heshbon kumpipa Sihon kiangah lemna thu puain mi ka sawl hi. Na gamah hon paisuaksak dih ve, lamlian zelah ka pai ding ua, a taklamah hiam a veilamah hiam leng ka pial kei ding uh. Ka nek ding uh an sumin ka hon lei dia, ka dawn ding un, tui leng sum mahin ka hon leisak ding uhi. Jordan ka kan ua, Toupa ka Pathian un a hon piak gam ka lut masiah uh, Seir a om Esau suante leh Ar a om Moabten a hon paisuaksak bang un hon paisuaksak lel in, a chi hi. Himahleh Hesbon kumpipa Sihon in a gam ah a hon paisuaksak nuam kei a, Toupa na Pathian un na khut ua a hon piak theihna dingin a lungtang a khauhsak a, na theihsa bang un a paupengsak hi. Toupan ka kiangah, Ngaiin, Sihon leh a gam hon pe ding ka hita, a gam tang dingin luah peuhmah in, a hon chi hi. Sihon leh a mi tengteng Jahaz ah a hong sual dingin a hong kuan uh. Toupa i Pathian in a hon pia a, amah leh a tate leh a mite tengteng i that uhi. Huailaiin a khua tengteng i la ua, huai khuate a mihing tengteng, numei leh a taneu chikchikte uh tanin i hihmang vek ua, hawi mahmah i nei kei uhi. I lak khua a gallak a i lak thil leh gante kia ei a tuam dingin i la uhi. Arnon phaizang a om Aroer apan leh phaizang a kho omte apan Gilead phain ei a dingin khua sang lua a om kei hi. Toupa i Pathian in a hon pe vek hi. Toupan thu hon piak bangin Amon suante gam koimah Jabok lui tanin mual tunga khuate kim leh kiang gam hitaleh na naih kei uhi.